Bharatno soson khlaiwi ses khlai rikha. Aboni pore phaidi 25 bosor, 5 bosor kwcharo jot sorkar, tai 5 bosor, prai 30 bosor CPM rok khomota thangkha. O khomota chalok phuru o hwnkhe bo khai norom soitan. Tripurani kok sayano Russia, England, Soviet rokni kok sai phurungo chini phayung kusu tei saka. Tripurani ma chaya ma nungya borok rok Tiprasani durgotino phurungya. Buini hani borok rokno se oroni simi durbin nahakhe borok kotor kotor nugo sabo CPM ni borok rok. Tini sajak komno phano ma sabo kisa uttapon ma khaio. Tamni hinba o rajyo o Tiprasa rokno Tiprasani kahini joto kholoboi 184 jona raja chai thamani no kholoboi phurungya kai phatarni tomung chamungno phunugwi Tiprasani bongsono ses khlainaimani. Abo hwnkhe sorboshreshto CPM 30 ta bosor khomota chai tongma chini Tiprasa rokno phurungmani. Aste aste khai ha sekjana phurungkha. Lob kisa kisa phunukha, uklo uklo himnina phunukha, tamni bagwi nono lob phunugwi kebno chakri rinani, kebno puskini rinani, kebno nok rinani. 25 bosor, 30 bosor perwi thang phano aboni tei boni poripurno wngya. Omo hai khlai mang, flag bale bale o Tiprasa rokno logi logi himdi mang hiri mang ses khlaiwi ha porjonto se khika. Aste aste norom bai mang, cholona bai mang, omo hai khai Tiprasa rokno ses khlai phika. Tabuk chwng bujina nango, sabo o time o, o somoyo Tiprasa rokni bagwi bachaui phai. Chini bubagra chwngno phurungkha, chwng hamjakna rwngyano, chwng thansa wngna rwngyano, aste aste ma chaya boro tong, chwng ma chwngya boro tong, bo jaga nok kwrwi tong, boro haya kwlaijak tong. O Tiprasa sikla thike bwrwi arombo khlaiwi chini bubagrani khairokmani bisingtwi chwngno phurungwi tisaka, amchai amchaio thangwi bak rinani, bagwi rinani abo phurungo. Khoroksa no abo leader, o leader hinkhe chini bubagra, bebak jono bo phurungo. Aboni bagwino tini upojukto somoyo bo bachai phaikha. O hani Tiprasa rokno